Mukarigiti wa ndiri ya Uruku na gutariria kuringika kuria arimi maringikite ni murimo uria ubithukirite ng'ombe ciao. Mwenda David Mukindia ariuga kwina murimo wambiritie wa ngothi, murimo uria uragite ng'ombe 20 ntere ino. Marigwa ona ndagitari wa ndithia na aurire bururu ntere ino kumamuntira ng'ombe atanonekana kairi. Riu marienda uyu athamwe na mareterwe ungi uria ukamatetheria. Mutugi Kare enacio. Ng'ombe ici cikwite, na approximately cikwite ng'ombe 20, na inya kuuga ng'ombe ukui ng'ombe ikamwa 20 litres 200,000. Alafu riu milioni 4 iria cia antu ba Uruku ciumbite kura. Ni migambo ya Mwenda David Mukindi, uria ni mukarigiti wa ndiri ya Uruku, akirita kiriro kiawe ni uria ng'ombe cikujiri cigikua maturene ja, akiuga gitumi ng'ombe iji citimunti ndawa, akiuga itagaria riao ria kugeria gucwa ndaktari wa ndithia wa South Imenti, itagaria riao ni rithirite ritiguciara matunda. Aria augite ndaktari uu ari kwija maturene kumuta ng'ombe ndawa, amutire machiko machiko, ingi ciethira cigitigwa itimunti ndawa, na nikio gitumi thaa iji baingi ba arimi bokujira asara, ng'ombe ciao cigita na mbere gukua. Muntu bwa murimo jwa lumpy skin, ituripotete obici cionthe, itwirite anene bonthe, na itugwitikia thirikari itherere ukenda ikomba gutethia vaccinations. Ng'ombe itumbite kwithira igitetheka, na uti muntu kinya umwe umbite kwithira agitetheka. Antu babaingi barikite kwambiria kundingira thimu cia chairman bemburagia ng'ombe ciakwa ikari atia, niki nontu ndamutire ng'ombe ciakwa, ninga ndatiga ng'ombe ciao na ndi mutongeria wao. Lakini ankwenda kwira antu bonthe that uni ng'ombe ciakwa itamuntwa na itimunti, kinya nandi tu thaa ii tukwaria, ng'ombe ni twambiritie stage ingi iria turaerwa ndawa. Indirector atwira tucwe ndagitari wetu akenda akomba gutumutira ng'ombe, na ndirio ciumba kubatika ikomba kumuntwa. Kwindaga uturi enako agutindania na utonga bwa Uruku na utonga bwa antu ba South Imenti. Uni ni ngwimuringirite thimu kiumia kimwe kithiri maita jairi. Na rwari ruria agukwira, ntuku ya mbere ambiri vaccine ithiri. Na ndikwira chairman uu, chairman nwe naaritie na director, amwira vaccine ni nenkaniri. Ndikwaria no kairi ambiri barikenia chairman. Kwou rwari ruria agwita murimi amuringira, arimwira iturikenia chairman, uu niwe tukamunta ng'ombe. Kwou inya thaa iji, ng'ombe iria ikumuntwa gukurukira society ya Uruku na mibango ya chairman, agurite into biawe bingwete. Ii society ya Uruku, arimi betu bethugania pengine no antu baria bakumunta. Ndi kwina maana jai ja thirikari. Na ata tumba kuria ugoti, ikagura vaccine, ikagura into bia kumunta, ikarea muntu uria ubatere kumunta, na mutongeria ari ndaktari Mutugi, indi kugatuika kama tutimuntura ng'ombe cietu, na ni haki yetu. Nkuruki naugite ndaktari uju wa ndithia wa South Imenti, baria bamuntirwe ng'ombe ciao ndawa, arirwe ciringi 150 ng'ombe, na kinya bakiuga rwang'i ruru rutikuritaniria ngugi na atongeria ba arimi ba ng'ombe cia iria, aria bakuga bo bari na biuria nkabo kiri thirikari ya kaunti ya Meru, aria bakuga bo bari na biuria nkabo kiri thirikari iji ya kaunti ya Meru. No baguchanji ciringi 150 o ng'ombe o ki murimi. Tutiraregete kuria iu, baria bamuntiri ibarite. Lakini niki nandi ng'ombe ikamuntwa machiko machiko, igitigairwa ingi, na ng'ombe igikuja, na ingi igitutaira uturo? Itwiji ng'ombe imuntwa mbere ikura na nyuma ya kwaura. Thaa ii riria ministry yambiririe, itumbire inya tuumba kwithira twina mucemanio na utongeria bwa the county government, na batwira ng'ombe ikamuntwa. Thaa ii na ndawa inenkanirwe within Imenti South ya kwija kumuntwa Uruku, itombire kumuntwa. Tweta tworia Mutugi na ata gukara, atwira ng'ombe ikamuntwa. Ndenda kuuria kiuria kia mbere atiri, twamunta ng'ombe ii cionthe, twarekeria ng'ombe ii ciakua cionthe nontu turucite nandi ng'ombe 20, tukethira tukaritie mbi obicine, kai mbi yongwa tukuthithia? Two, ndaromba kuuria atiri, thirikari yongwa baatwi tukuria taxes. Niki nontu ng'ombe cigwita ciathi ikambiria kurigwa, na gwatuika ugwe nukumenya weta woria niki nontu ng'ombe ikurigwa, ugwe ukarega kumuntirwa ng'ombe cindano? Ndenda still kinya gucokerwa kiuria kiu niki nontu mantu jukarikika, nontu i mantu ja kwenderea kwonekeka, na gwatuika tutikumba kujarungika, na gutuika tukumba kuthithia. Kintu kia bithatu, ndenda kuuria atiri, ministry yongwa stand yo towards mantu iria igua murimo juju jukuma, imbi yongwa ithiite kenda ikomba kurungika? Muthiene nandi iromba riao kiri thirikari iji ya kaunti ya Meru, no kaba kwenda ndaktari uju wa ndithia wa South Imenti eberue ngatwa obisine, bakiuga barenda kureterwa ndaktari uria ukomba kubaguna, na uria ugeta na mbere gututira ndithia ciao. Ndaktari wengwa gukeja utuika na kuuga ati tayari igwitania ngugi na antu ba Uruku na kubamuntira ng'ombe, kaa kumunta ng'ombe cia South Imenti. Nete obicine, eta resign kaora, agatinda kwenda misukumano imingi, ikenda tukomba kunenkerwa muntu uria ukomba gutumuntira ng'ombe ja ndaktari uria, ka utongeria buria bungi bukurukite turikitie kwona bwa bwa muntu bwa ng'ombe. Itukwenda DVO Mutugi aitwa South Imenti. Itukwenda replacement. Ni haki yetu. Guti tumba gwitikiria ng'ombe ciendelea gukua, eti kenda muntu akara gitine. Teka kwa eti akethira ati ona arua, atugatika kurithia. Turiuria Mutugi eberue, nontu nandi atikwenda cooperate na muntu yoyote, atikwenda cooperate na society, kana utongeria bwa society, buria bugwatene na arimi. Atiumba kwerenchwa muchara, erenchwa na allowance, na acoka na atwi ng'ombe cietu ikua. Akwende tugetura tukiona uraia. Kuuma Uruku wa ndine ya Nkwene, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.